hariho ibintu usaba Imana akavuga ati okay rindira uri kuri liste n'abandi sivyo ariko ari ibintu usaba ati attention uratandukanye n'abandi usavye ibintu bake cyane bansaba. Amen. Kuri statut kuri Facebook ibiyo yihesha Imana icubahiro werekana ubwiza bw'Imana pa ubwiza bwawe ariko ubwiza bw'Imana werekana ngene Imana eri nziza ngene Imana idahinduka kuyizeye atazomaramara shoko amajambo aremesha abandi. 2018 mu 2018 niyo natanguye gutukwa ku marezo sosiyo. Amen. Haci imyaka indwi igihe cyose banuka sataniste illuminati mana ibintu sivyo babwira ko atari vyo bereke ko atari vyo. Haleluya. Musi umwe mpemu yararangendera nabonye mnasana Maria Mary siwe cyangwa nihenze bashaka guhaguruka Maria Mary haguruka ndazi ko atabikunda. Haleluya. Kumuhagaze ciyagira ngo Imana ishimwe. Ngenda basabe mu murabe hariya muramubona oya kumuhagaze Maria Mary aciye bugufi cyane ariko nagira sabe mukobana amashimwe cyane Maria Mary. Haleluya. Imana ishimwe. Imbere ko mvuga ubutumwa nagira mfata iminota 2 shinga ntaye kubwa Maria Mary natwa kravuga n'ibintu nazanye n'ibihigaye nakunda umuvuga ariko Maria Mary nagira nabwira ko umukozi w'Imana dasanzwe. Imana ishimwe. Benshi muri ngaha n'abari kuri YouTube banzi kubera kanguka kandi banshigikira kubera kanguka. Imana ishimwe. Ariko Maria Mary yabonye ingabire yanje kuva muri 2011 kanguka itarabaho. Amen. Ndibukaza ko twibarutsa twavyaye umwana wa mbere ndabona by'ukuri yuko yahishurira ivyo muko murabona no munsi we yibonye kera kanguka itarabaho yaramaze kubibona arabona ingabire aravuga ati ndashaka gushigikira umurimo urimo ntaraba ujya mu buzi yo muri kanguka sivyo myaka 4 imbere ko kanguka ibaho. Rero Maria Mary yaradushigikiye twari tubuze twari tubayeho twaronka ibikwiye ariko hari bibuze nta muntu akwira aronka bikwiye. Amen. Hariho stabilite ubura kubera umwana agiyemo. Rero Shima avutse mwana wanje avutse amaze amezi 2 ntiyasuye konka byasaba ko anywa amata. Ayo mata rero yakubita iminsi 3 igopo imwe 3 jours. Jena madame twavuganye tuti ntidushaka kuzosura kuja mu madeni kandi ntidushaka ko mwana wacu asonza. Turafatana amaboko turasenga turabwira Imana tuti kugira dushoye gukorera Imana ministeri nahise ministeri yo kwandika inyigisho kugira bishoboke kandi n'umwana ntasonze. Turakeneye iki gitigiri cy'amafaranga turafatana twizera hamanaza ngaha hari dimanche mu gitondo turaza ngaha tuheje kirte hama Maria Mary ambwira ngo ndaza kubibarutsa. Aje kutwibarutsa arambwira ati mbwira ministeri yawe namubwira ministeri ati rero nanje ndashaka kugushigikira acavuga cagitigiri nyene ntiyarengeje ko ntiyamanuye umengo yari yaje kutwumviriza ko turasenga na madamu acavuga cagitigiri nyene turarabana na madamu. Uyu muntu ubwo ntafise aba security baza bakazunguruka inzu ase bamaneko baza kumviriza ariko ni Imana yabonye umutima dufise nico tubuze acarondera unase umutima wo gushigikira umurimo. Yamaze imyaka 3 adushigira buri kwezi. Iyo myaka 3 nta kintu na kimwe twize tubura umwana wacu yakuze neza. Haleluya. Imana irakunda abantu basaba itandukanye n'ibyo abantu bose muri rusange. Imana irakunda abantu bishize bari ku ruhande abera n'abantu bashizwe ku ruhande. Imana irakunda exception. Hariho ibintu usaba Imana akavuga ati okay rindira uri kuri liste n'abandi sivyo ariko ari ibintu usaba ati attention uratandukanye n'abandi. Elisa yavuze ngo yabwiye umukozi wiwe Gehazi none uyu mudamu kadufata neza akaducumbira ubugari adushuriza amazi tutoga amazi akanye akonje
dushitse aba yateguye chambre, aba yateguye aho nduhukira, abateguye byose. Genda urabe ikibazo afise. Raba ikintu kitagenda neza mu buzima bwiwe. Gehazi nawe sinira kugenda ndakizi. Byaranse nta mwana afise. Ndakironse ejo nkora. Uko niko ndiho ameze nawe nyene. Iyo umunecereje abwira Mikayeli ngo hano uye muntu gende mwegere urabe. Cyamubwira ati singo ndagenda ndabizi. Ndabizi ibibazo vyiwe nibi bizana rero priorité. Vuga uti priorité. Matayo 10:41 Matthieu 10:40-41 uzoshigikira mu prophète cyangwa mu disciple en qualité de prophète cyangwa en qualité de disciple azoronka récompense y'umu prophète cyangwa y'umu disciple. Alléluia. Hano gushigikira petit frère cyangwa grand frère cyangwa umuntu ukunda musangiye amaraso ariko hano gushigikira umuntu en qualité y'umukozi w'Imana. Rero ivyo akora vyose kora mushigikiye kora mukozi w'Imana impera uzoyironka iyo azoronka muzoyisangira. Haleluya. Numva mutarako muravyakira nkuko navyakira jewe. Muravyumva? Kiragucya nimba uvyumva. Haleluya. Jimbere y'Imana urondere ibibuhimbara. Rondera ubugombe bwiwe. Rondera inyungu ziwe. Rondera ko avugwa. Rondera ko amenyekana. Rondera ko imitima ibohoka. Kabari mu byaha bayihana. Rondera ko abagwayi bakira. Shira imbere ivyayo. Ama post yawe kuri YouTube, kuri statut, kuri Facebook, ibiyo yihesha Imana icubahiro. Werekana ubwiza bw'Imana, pa ubwiza bwawe, ariko ubwiza bw'Imana. Werekana ngene Imana eri nziza, ngene Imana idahinduka, kuyizeye atazomaramara. Shoko majambo aremesha abandi. Nujya guposta ivyo wariye saa sita. Ngene mwariye neza, isamagi nziza, sangara, bifashika ivyo. Shirako ibintu bihimbaza Imana. Abazokubona avuga ati ujya mu ntabindi avuga Yesu gusa yaramubize aramwuzuyemo. Nico kintu gituma ndiho yitaho ibibazo vyawe atari vy'impuhemu gusa n'ivy'umubiri. Biyo utavuga Imana yavyitaho kenshi n'ivyitaho kwera iki kwebwe bwawe uhagaze kuri ivyo gusa. Uguma wiyumvira gusa Mana ntaronse umugabo ndabivamwo nta kundi mbosi nshishaka kwivamwo nta sishaka kuja mu muriro ariko nta kundi noza ngaho ngo gume nkorera Imana ngene maramara tuba mudamu yarenga ngo millionaire n'uyu ni wewe ngo Lionel yarishuwe iseko nishuka uko niko abina b'Imana beze Mana Lionel ajeje wundi nagikizwa ndamubona izuba ariko ashitse karonka kwera iki ubwengo bwawe buhagaze kuvy'isi kubigaragara. Haleluya. Nta bwenge bwawe washize ku Mana. Shira imbere Imana. Shira imbere ndiho. Ibagira abagutuka bagutuke, bakuvuma bakuvume. Nawe uvuma uwo ndiho yahezagiye. Bavuga ibyo bashaka. 2018 mu 2018 niyo natanguye gutukwa ku marezo sosiyo. Amen. Hachi imyaka indwi. Igihe cyose banuka sataniste, illuminati, Mana ibintu sivyo. Babwira ko atari vyo. Bereke ko atari vyo. Haleluya. Musi umwe mpemu yararangendera. Nuva nyiza ko ari Yesu ko arambwira ati mbega wewe uranduta. No kuruta gute? Wowe bagututse ngo ukorera Satani. Jewe banuse jewe. None no wagirikisha nabaturiye ngo nuko bantutse. Nimba je bantutse we uri iki? Haleluya. Muri 2019 ndavuga ati nibavuge. Hari umukozi w'Imana aheruka ngaha muri Côte d'Ivoire. Yaraje ariko yigisha pastori niho wari. Amen. Pastor Sanogo aravuga ati ndifuza ko umunsi umwe Imana izongira privilege yo gufungwa kubwa Yesu. Nta numwe yavuze amen muri yo sare yose. Naje nta amen navuze. Ariko dukeneye gushika ngaho. Sivyo? Vuga tudakeneye gufungwa bamhora Kristo. Amen. Gani 9:10. Proverbe 9 verset 10.
ukubaha uhoraho niko tanguriro ry'ubwenge. Ma version avuga kubaha gutinya. Le commencement de la sagesse c'est la crainte de l'Éternel. Imana ishimwe. Bisigura iki rero? Bisigura yuko umuntu wa mbere avuga ubwenge bwinshi. Abanyeshuri bari ngaha ndababona abanyeshuri uriya muntu wa mbere azi ubwenge bwa mbere mu ishuri. Le plus doué arahari nuko ata proclamation wamugira. Arahari avyumva kurusumba mwese bamwita ingeni. Hari bariho twebwe nta ngeni zikibaho no munsi. Afite ubwenge bwinshi abyabitahura na professeur bagatangara. Hari gihe umuntu agira ubwenge agakomplexa no mu professeur. Ariko burya bwenge bwose udatinya uhoraho ni intelligence mwana nta sagesse ufise. Kuko abantu bafite ama diplome PhD ama diplome yemenshi bafite ibintu byinshi barafite ubwenge batahura n'ingoga ibintu ariko nta sagesse yitwa turavuga ngaha. Amen. Imwe Imana haye Salomo ntayo bafise kwera ayitangurira nugutinya uhoraho. Udaratinya uhoraho uko ibyo wishakiye uya mu byaha nuvuga yuko nta bwenge bw'Imana uraronka. Imana ishimwe. Abantu bavuga ngo hari kubura ubwenge harano babitoko bakijijwe ariko ntibatinya Imana. Arashaka kuzanga ngo byagenze gute? Kenshi usanze umuntu bwira ati byagenze gute? Washaka wewe uri muri korale uri muri rimvyi bigena gute utwarinda urumva byarashitse. Okay, mwenge byashitse. Byashitse gute? Urumva yagumaza kundaba turirimba tuge repetition twicaranye hama kameme nawe bukoze w'Imana mubiri no mubiri nta bwenge ufise kuko nta Mana utinya. Kuko iyo utinya Imana uwo mubiri utanguye urahunga. Jambo ry'Imana bivuga ngo hunga ubushakanyi. Free. Hallelujah. Abantu baba ngo umubiri n'umubiri ntibahunga. Bya consenti waremeye umubiri wa mubiri nta kundi tugende ndihana nta bwenge ufise. La sagesse itangura gutinya Imana. Imana ishimwe. Hari umudamu na manshingira intahe babivuze ndamaze kwivana ngaha yatewe yari umupfakazi arategwa yari mu gihugu cyo hanze mu bya Nations Unies. Hari umugabo bahuye aramuramutsa bakorana kuva umwanya muramukije uwo mugabo yaguye mu vyumviro vyiwe amwiyumvira gusa byanka akabura amahoro n'umubiri umwifuza kwera gusa yamukoze mu ntoki ariko yaragwanye intambara kwera iki yatinye Imana. Yaratinye Imana aragwana intambara araja muri chambre ariyugarana aravuga ati wa mubiri we ndakwagiye. Arashyiramo indirimbo zivuga amaraso ya Yesu muri dushe umwanya wose 24 sinshaka kandi yanesheje. Imana ishimwe. Ubwenge Imana uzobonera butuma ufata ama decision meza guhitamwo ibintu bihimbara Imana. No muri mariage nuriya mugabo umuhungu akora kuresha urahitamwo bihimbara Imana. Wamurondera bihimbara Imana mu byo ukora byose. Haleluya. Ivyo ukora byose byaga inyungu zawe cyangwa inyungu z'uwundi utabona mu inyungu z'Imana ntacyo bimaze kuri wowe musanze. Murese ubwenge. Amen. Abazi ubwenge bose barondera Yesu. Umutarada Yesu nta bwenge afise. Afise ubumenyi, afise intelligence, ariko la sagesse ubwenge buva ku Mana wisanga imbere y'isanduku. Uvyuza mu gitondo uzi ubwenge nusoka ubanza kuja imbere y'isanduku. C'est que la sagesse fait vivre ceux qui la possèdent. Tuzi ko umuntu atungwa n'iki n'amafaranga cyangwa n'ijambo ry'Imana siko? Ariko tugiye ikinja gatatu kindi gishobora gutunga umuntu ukabaho n'ubuzima bwa misi yose ukabaho karonka icyo ufungura kubera iki ubwenge ngo ufise ngo burabatunga. Ubwenge buzana faveur y'Imana. Abantu bashaka kugira faveur bagashaka gushigikira kugukunda kubera ubwenge bw'Imana buri muri wowe. Apana kosa amashuri menshi mugabo babonye la sagesse de Dieu. Salomo yari ubwenge abamikazi muri Ethiopia agafata urugendo ngo aje kuraba ubwenge akicara ngo shaka kuraba ubwenge. Abantu baraza tourisme baje kuraba ubwenge bw'Imana.
Nuno munsi umuntu afite ubwenge bw'Imana arasiga ikundiro. Kubera ubwenge buratunga umuntu. Imana ishimwe. Cyanyuma rero Yakobo 1:5 berekana ko abantu badawufise bakwiye kubusaba. Nuvuga yuko abantu bose nabufise. Hari abufise kubw'ubuntu bw'Imana ariko atawufise bakwiye kubusaba. Imana ishimwe. Abadafite ubwenge bo busaba Imana irabutanga ariko usabe udakekeranya wizera. Nubwo wumva ko ufise urakeneye bwinshi. Amen. Kuko ubwenge buzogutabara, ubwenge buzogutuma udakora amakosa menshi, ubwo ubwenge buzokuzigama mu kugororoka. Ubwenge buzotuma utahura ijambo ry'Imana, ubwenge buzotuma uba mu bugombe bw'Imana, mu bushake bw'Imana. Ubwenge buzotuma uhusha imitego ya Satani, usimba imitego ya Satani myinshi. Igihe cyose nsenga mu gitondo nta munsi n'umwe ntasaba ubwenge bw'uwo munsi. Haleluya. Hari ubwenge nkeneye bw'uno munsi no tariki. Navuga ni muno munsi mu gitondo uyu munsi ntanguye ndashaka ubwenge bujanye n'uno munsi. Abari imitego abo muhura ivyo uvuga bamukenera ubwenge buvuye ku Mana. Ni wasaba ubwo bwenge rero bya bindi vyishije Imana izobikora nubwo utazobisaba ibikwiye ko biba izobikora ndiyo abaho umugisha.